Ahakoa kāore te rohe o Te Tai Rāwhiti i waimarie ki tētahi kēmu mō te whakataetae whutupōro o te ao, e uruhau tonu ana te ngākau i te rongo ka riro mā rātou e whakamanuhiri, e manaaki te kapa whutupōro o Namibia. Hei tā te komiti whakahaere he huarahi anō tēnei hei whakanui i ngā rawa o te rohe. Kei whea mai te whakataetae ipu o te ao mō te whakatairanga i a Aotearoa, otirā ngā tikanga Māori. Ā, ka riro mā ētahi o ngā tāone iti e hiki nei i te wero. It's going to be seen by the whole world a lot more than it's ever been seen before. I mean, they watch us do the haka, but they don't know a lot more about us, but they're going to find out in 2011. I whakakotahi ngā uniana whutupōro e rua o Te Tai Rāwhiti, a Ngāti Porou me Tūranganui-a-Kiwa, kia whakaae mai te uepū nui o te Ipu o te Ao ki tā rātou tono. I te rā nei kua puta ngā hua, ko Namibia te kapa ka riro atu ki a rātou. Kei te pīrangi mātou te mutunga o rātou i purei kei roto i te tēnei whakataetae o te ao. I purei mai ki ngā tīma o te kāinga nei, arā, Ngāti Porou East Coast Poverty Bay combined. I'm sure their performance will be enhanced. Yeah, yeah, no, it's, it's fantastic. We're rapt. 23 ngā takiwā ka hautū i tētahi kapa o te whakataetae ipu o te ao, ā, mō Tūranganui-ā-Kiwa, he wā hei whakanui i tō rātou Tairāwhititanga. Pōhiri mātou ki a rātou kei te Poho o Rāwiri, ā, me kī he kōrerorero tahi tātou, he kai tahi tātou, ā, haere rātou te tīma ki ngā kura kaupapa, ngā kōhanga reo. Ko te mahi tohatoha tikanga, whakawhanaunga tētahi o ngā whāinga matua. Te tīma nō Namibia e whakaawe a tātou, ā, pēhea ngā A rātou tikanga kawa kei a rātou whenua, me kī mātou o te kāinga nei hei whakahaere wētahi whakaaturanga hei whakamōhio rātou ki ngā āhuatanga o te ao Māori. Kāore e kore he nohonga ka tūwherahia ngā whakaaro o ngā manuhiri ki te tūturutanga o tēnei mea te manaaki tangata. Irina Smith, Te Karere.